29 जुलाई 2019 ni salo puja sing de bumungoi khoroksa 32 bosor umor ni khoroksa bwrwi Kolkata ni simi Bangalore thangnani bagwi kaisa flight romkha Bangalore land khlaimani yaklo bo ar sakao online taxi already no book khlaijak tei a taxi ngangke bono phaya sakang no ar jagao naisingjak tei bo ongkhore akoi direct a taxi o kasaka tei bo je thayo thangnani ar jagao no thangui tonwi rekha o taxi bo priya sing de bo bini life bo puilao hingangke agi kaijia swkang modeling khlai tongo aboni yagulo kheno bo kaijakha kaijakmani yagulo bo Kolkata o bini bwsai bai kwrwi no tongwi tonglaio tei bo event management ni samungo bo habwi samung khlai tongo tei o samungrok ni bagwi no 29 July 2019 ni salo Kolkata ni simi Bangalore phaikha hingke bo je puro taxi romo a taxi driver ni nature rok belai kheno kaham kok samani kaham hini bo uansukha tesa Bangalore ni simi Kolkata o thangpuro bo bono romnai je airport jora drop khlai renani bagwi tei hai hini ni saka 2 din por yakhe ba halo ano drop khlai redi hino bono advance booking khlaikha hingke aboro offline deal khlaika 1200 taka rwoi 31 tarik ni salo thangnani bagwi hingke din phaika 31 July 2019 ni sal hingke aboro bo phungai siri je taxi driver no advance offline booking khlaimani bono call khlaika nog ni simi ongkhornani bagwi tei aboni swkang bini bwsaino bo call khlai sao bo Bangalore ni simi ongkhore paini tabuk hingangke Dio ni bisingo no Kolkata o sogui painai hinui saharoi rwkha bwsaino bo aboni yagulo kheno taxi bo sok paika taxi o kawi bo airport paisingo thangui tongkha o taxi driver bai no 31 July ni salo bo Dio jora o Kolkata o sognani tongmani phiaba Dio ni simi sarik ni simi hor tobo Kolkata o sogui liya puja sing de ni thani duita mobile tongo bwsai abagui no duita mobile no call khlai tongka phiaba duita mobile no call hapliya puja sing de ni mobile o bwsai lagatar bono call mang try khlai tongkha paithago hingangke switch off mankha call borobya samoyo bo sokphaya wngwi puja sing de ni bwsai belai kino wanajakha call bo habya wngma bai abagwi puja sing de ni bini je dol rok tongmani Bangalore tei bo je jagao samung khlaio bini dol staff rok no jotono no call try khlai sengkha phiaba kebo phano sawi manya je bo jagao tong tei biango thangka kebo no phano sawi thangya hini sawo jotono lagatar joto jagao khoj khlaimani yagulo bo khojmanya wngmani yagulo bini bwsai uansukka police o thangwi missing diary report swinai hinui tei hai hinui uansukmani yagulo nombo thangwi tongmani jorao no bini mobile o kaisa message sokpaika abo bo bini bihingni number bai message sokpaika bo Hyderabad o se hinui tei belai kheno emergency samung nangui tongkha cash rohordi emergency hinui rang sanhorka bihingni number bai aboni yagulo no tei kaisa message sokpaio tabuk no tabukni bisingo no 5 lakh rang nango tabuk no rohordi hinui o gogrok khnamani yagulo jotono uansugui tongbai khena puja de Hyderabad tei bo ar jagao rang belai kheno nangsuk tongma bai bwsaino rang sanhorka hinui phiaba ar jarao je message rohormani ar jagao bwsai notice khlaika bini bihingni English o belai kheno kaham tei je message rohormani jagao spelling rok bul tei English sama rok bo kosa tei ar jagao no saimangka o je message rohornai obo bini bihigya kubuni borok se hinui bo doubt khlaika o kok saimanmani yagulo no ganani police station o thangi inform khlaio tei Kolkata ni police rok no bo saharoi rohoro tei missing diary file simani yagulo
Kolkata police rok action nana hingke nawi mano Bangalore police rok no inform khlaiye joto kok rok phiaba amahai khlailia ultao police rok sakha bwsai no nungnogo thangni nini bihi 24 hours ni bisingo no nogo sokpaiano police rok wansukka bo educated tei bo khoroksa well educated tei amahai ke kamawi manya bo saksaichung no teisa nogo kifili phaiano saksaichung thangma se hingke ba hinai bwsai no sakha police rok aboni yagulo kheno bwsai bo thangai paikha bini missing diary report jere mani abono seiani bagui hingke 24 hours na singui tongani hinai ayang phaising phungai siri Bangalore hingkai no Bangalore airport o khoroksa bwrwi ni mang klaijak nokha phiaba bo kwthwi de kwthang hinui saimanya haksalni phaising tei joto borok rok nugui wana jagui gana thangui naikha aro thangui naimani yagulo o bwrwi ni mang kwthwi hinui saimankha bini langma chojak hinui tei je bini mwkhang tongmani belai kheno kirima sincha thwilala lining nugui saimankha o mwkhang no hilik area kheba pathor rok bai masasuk bukha hinui mwkhang kuno phano se sijakliya nai naikha hingke aboni yagulo kheno ar jagao bini bisingo khoroksa borok police rok no inform khlaika police rok bo logi no athayo phai sokpaikha tei bini je pocket bag rok tongmani joto jagao check khlaika phiaba kaisa jagao phana bini ID proof rok manliya jate bono sini manna tei bini mwkhang bo thwilala lening tei kepakjak wngma bai kuno phano siniliya bini photo rowui social media o sarogui bini guardian eba kheba bini logi songno naitongnani phano aboni yagulo kheno police rok o Mangkwthwi no postmortem khlainani bagui rowui rohorkha tei police rok jotoni chalai swkang action nanani swkang joto ganangini police station no check khlaikha je 24 hours ni bisingo kebo missing diary file report de rwpai hinui keboni kamamani report de saipai hinui nailaikha phiaba check khlainai mani yagulo bo Bangalore police ni thani kuno amahai data rok nukjakliya postmortem khlaimani yagulo report rok bo sokpaikha report sokpaimani yagulo saimankha je bono chaku bai kwbangma bar subui bwtharka tei bini mwkhang no sinui tamanthung hinui no it bai bono mwkhango rwkha tei bini mwkhangni noksa rok joto siniyajak wngui thangkha police rok nasingka o dead body eba kheba o Mangkwthwi no kebode phaiui claim eba kheba naphaino hinui phiaba nasingmani yagulo bo kebo naiphailiya aboni yagulo kheno o Mangkwthwi ni sample DNA tei ri rok no narwgui police rok no bini antim sanskar khlailaikha pal khlaiui aboni yagulo bo police rok thagui tongliya antim sanskar khlaimani yagulo phano o bwrwi sabo tei bwtharjakni o borok tabuk bo judge portal no khlailai tonglaikha tei je o bwrwi ri chumjak o ri rok belai kheno branded mall ni hinui saimankha tei o branded ri ni serial number nai no Bangalore ni kaisa mall o thangui serial number ni hisabo thangui nai joto list rok no check khlaikha